Welcome to Brindavan, Parthasarthi Family Samarpanam to our beloved parents, a space for enjoying Vaishnava Sampradaya, slokas, songs, Divadesa Pasurams, and much more. Today we will have darshan of Tirukotiyur or Tirukoštiyur, Sauminarayana Perumal, Tirumamagal Sameda Sauminarayana Perumal. It is one of the Pandyanata Divyadesams. We dedicate this to our parents, Rajalakshmi and Srinivasa Iyengar, and Kamala and Seshadri. Our mission at Brindavan will be 4 focus pathways on Vaishnava Anubhavam, Pasurams and Slokas in Santai form, Pasurams and Slokas in as music, Divya Chitra Mahimai, and classical art forms. Om Namo Narayanaaya Namaha. Ramanujadaya Patram Jnana Vairagya Bhushanam Srimat Venkatanathaaryam Vande Vedanta Desikam Sri Sailesa Daya Patram Deepakyadi Gunarnavam Yatindra Pravanam Vande Ramya Jamataram Munim. Our sincere pranams and dhanyavad to Srimati Rukmani Gopalan, our Akka and her daughters Jayalakshmi Rangarajan and Rajalakshmi Venkatachari for offering Nada Seva by singing Periyarvaz Tirukotiyur Pasuram Vannamadangal. Sriman Veeraraghavan Narayanan has been very kind enough to do the Santai Kaingaram of Tirumangiyarvaz Engal Pasuram from Periya Tirumazhi. The following organizations have provided a wealth of knowledge on the internet for us to enrich and enjoy, some of which have been used by here. Acharya.org, Anudinam.org, KC Sujata Blogspot, Stalapuranams Ramanujam.net, Prapati, and Tirukotiyur Temple. Tirukotiyur is near Tirupattur on the Tirupattur-Sivaganga road. It is one of the Pandyanata Divyakshetrams in Tamil Nadu and 9 kilometers from Tirupattur. We can travel to Tirukotiyur from Chennai by bus or train. It is an overnight journey. From Madurai we can take a bus or taxi, or Trichy we can take a bus or taxi. Alternatively, we can take a flight to Madurai or Trichy and then travel from there to Tirukotiyur. Tirukotiyur or Tirukotiyur is a very important Divyakhetram. Here, Perumal Sriman Narayanan showed his Narasimha Avataram to the Devas even before it happened, as we will be seeing later in the Sthala Puranam. Tirumamagal Tayar Sameda Sri Sauminarayana Perumal has been sung by 5 Alvars in the 39 Pasurams. Then the Ashtanga Vimanam is really a very beautiful architecture. It has Ashtanga, means 8 Angas. First is the Adhisthana, which is the base. Then you have the 3 Padas. Then you have the Prasthana, which is the limb. And then you have the Griva, which is the leading struct. Then you have the Shikara, which is the cylindrical holder, and over which is the stupi. The next importance is, this is the birthplace of Tirukotiyur Nambigal, who was the Acharya of Swami Ramanuja. Swami Ramanuja got mantra upatesam from his Acharya Tirukotiyur Nambigal on the 18th time after requesting him 17 times. And this is a place where Swami Ramanuja got the name Emperimanar and also preached
the Ashtaksha Mantram to everyone irrespective of caste. Om Namo Narayana. Periyalvar in his Tirupallandu does not refer to any particular kshetra, excepting in the 11th Pasuram he makes a reference to Anikotiyar or Tirukottiyu. அல்வழக்கு ஒன்றுமில்லா அணிகோட்டியர்கோன் அபிமான துங்கன் செல்வனைப் போல திருமாலே நானும் உனக்குப் பழவடியேன் நல்வகையால் நமோ நாராயணா என்ன நாமாம் பல பரவி பல்வகையாலும் பவித்திரனே உன்னை பல்லாண்டு கூறுவனே. Parasara Bhattar wrote the Taniyan on Nadal's Tirupavai at Tirukottiur. नीलातुङ्गस्तनगिरितटी सुप्तम् उद्बोध्य कृष्णं पारात्यं स्वं श्रुतिसदशिरसिद्धम् अध्यापयन्ति स्वोच्छिष्टायां स्रजिनिगलितं या बलात्कृत्य भुङ्क्ते गोदा तस्यै नम इदमिदं भूय एवास्तु भूयः. 5 of the 12 Alvars have done Mangalasasanam at this temple: Periyalvar, Tirumangyalvar, Bhudattalvar, Peyalvar and Tirumalizai Alvar. Hiranyakashipu was a very bad Rakshasa and was troubling the Devas. So the Devas met Brahma and Shiva to get a respite from him. Brahma and Shiva went in turn to Sriman Narayana to help the Devas. Then the Devas, along with Brahma, Shiva and Vishnu, decided to meet at a very sacred place, Kadamba Maharishi's ashram, to discuss the issue and come up with a strategic plan to kill Hiranyakashipu. After all the discussions, Sriman Narayana went back and Prahladan was born as the son of Hiranyakashipu to make Narasimhavataram happen. Since they all met as a Goshti or as a group, this place is called Goshtipuram or Tirukkottiur or Tirukkottiur. The Trimurtis, Brahma, Vishnu and Shiva met at Tirukkottiur. Here let us pay our obeisance to the Trimurtis. Here Bhagavan shows how he responds to the call of his Bhakta. King Pururupa was renovating this temple, and at that time it was a great Mahamaham festival of Kumbakonam, which happens once in 12 years. The emperor, due to his avocation here at the temple, was not able to go, and he wished to have the Perumal Darshan where he was. Responding to his prayer, the holy Ganga sprang up in the form of a well at the northeast side of the temple, and Perumal gave darshan in this well, and this place is called Mahamaha Kinara. The Pushkarani of Tirukottiur is Deva Pushkarani. It's a beautiful temple tank where the Teppam happens. After looking at the Sthala Puranam and the temple tank or the kolam, now we will walk through the streets of Tirukottiur singing Periyalvar Pasuram, Vannamadangal Sool Tirukottiur. Pranams and Dhanyavad to our sister Rukmini Gopalan and her daughters Jayalakshmi Rangarajan and Rajalakshmi Venkatachari for having sung the Pasurams.
வண்ணமாடங்கள் சூழ்த்திரு கோட்டியோர் கண்ணன் கேசவன் நம்பி பிறந்தினில் எண்ணெய் சுண்ணம் எதிரெதிர் தூவிட கண்ணல் மோற்றம் கலந்தளராயிற்றே ஓடுவார் விழுவார் உகந்தார் நாடுவார் நம்பிர எங்கூத்தானென்பார் பாடுவார்களோ பல்பறை கோட்ட நின்றாடுவார்களும் ஆயிற்றாய் பாடியே பேணி சீருடை பிள்ளை பிறந்தினில் காண தாம் புகுவார் புகு போதுவார் ஆனோப்பார் இவன் நேரில்லை காண் திருவோண தானுல காளும் என்பார்களே உரியை மூற்றத்து உருட்டி நின்றாடுவார் நறுநெய் பாதை நன்றாக தூவுவார் செரிமென் கூந்தல் அவிழத்திளை தெங்கும் அறிவு அழிந்தனர் ஆழ்பாடியாயரே. After singing and dancing to the tunes of Vannamadangal, very well sung by our sister and her daughters, we now come to the temple entrance. ஆடி பாடிக்கொண்டே திரிந்து கொண்டு கோவிலுக்கு வந்து சேர்கிறோம். Now we come to the Rajagopuram, the 5-tier Rajagopuram of Tirukoshtiyur Perumal, Swaminarayana Perumal, Tirumamahal Sameda Uragamellanayan, and Tirumamahal Sameda Swaminarayana Perumal. After entering the Rajagopuram, on the left side, the first thing we see is Swami Ramanujar and his Acharyan Tirukoshtiyur Nambi. The Sannadhi is in 3 parts: Garbhagram, Arthamandapam and Munmandapam, or the Kannadi Arai. Utsav Murti is in the Kannadi Arai in Gyanamutra. His Aradhana Murti, Anjaneyar Lakshmana Sita Sameda Sri Ramachandra Murti, is also seen. This Murti was worshipped by Srimad Nathamuni and Yamunamuni. The pujas are done by the descendants of Nambigal. After doing our obeisance to our acharyas, we now come to the Dvajastambam or the Kodimaram and do our Sashtanga Namaskaram to Perumal. We now come to the Krishnan Sannadhi or the Mayakuttan Sannadhi. Rukmani Satyabhama Sameda Nardana Krishna. It's a beautiful Krishna with right leg in the dance posture, left leg on the ground, right hand in Abhayastam, and Rukmani and Satyabhama on the right and left sides. What a beautiful Krishna. Let's enjoy him. Tirukotiyur temple has a very beautiful architecture. It is supposed to be built by Vishwakarma, the celestial architect himself. The Vimanam is Ashtanga Viman. Ashta means 8. There are several
important things to this like Ashtakshara Mantram and things like that. So this Vimanam has 8 parts. Ashta means 8 and Anga means parts. The first is the Adhisthana, which is the base. Then it has the 3 padas or the structures. Then we have the Prasthana or the limbs, the Griva, which is the leading structure. Then we have the Shikara, which is the cylindrical holder, and the top portion is the Stupi or the Kalasa. The 3 floors of the Ashtanga Vimanam represents the Ashtakshara Mantram Om Namo Narayanaya. Om Namo Narayanaya. We now come to the entrance of the Ashtanga Vimanam to see the Perumal. This is the first level, how we climb the stairs and come up. We now come to the Moolavar Sannadhi after entering the Ashtanga Vimanam. Perumal is in the Veetrinda Thirukolam. He is lying down, or Ananthan. His name is Tirupparkadalnathan, Sthitinathan, Pannaga Mritu Sai. His Tirumudi is in the south and Tiruvadi is in the northern direction. His Tirumugam is in the east, and at his Tiruvadi are Sri Devi and Bhudevi. We also see Indra, Madhukaitapa, Purvasu Chakravarti, Brahma, Gayatri, Savitri, Suryan, Chandran, Garudan, and Narada. At the Tirumudi is the Kadamba Maharishi. Perumal is lying down on Adiseshan. A very wonderful sight. Let us play our obeisance to Om Namo Narayanaya Namaha. Moolavar Uraga Mellanayan. Utsavar is Soumi Narayanan or Madhavan. Utsavar and the 3 Viratiyas idol were given by Indran to Kadamba Maharishi. Perumal has Chaturbhujam, Chanka Chakra in his right lower hand and Dhanahastam, and left lower is Katihastam. We will now offer our prayers here by reciting Tirumangiyalvar's Pasuram along with Sriman Veeraraghavan Narayanan Swamin of Dallas, Texas. Dhanyavad and pranams to Veeraraghavan Swamin. Engal Emmirai Empiran Pasuram. कलयामि कलिध्वंसं कपिं लोकदिवाकरं यस्य गोपि प्रकाशाभिराविद्यं निहितं तमः வாழிபரகாலன் வாழி கலிகண்டி வாழி குருகளோர் வாழ்வேந்தன் வாழியரோ மாயோனே வாழ்வழியால் மந்திரங்குள் மங்கையர்கோன் தூயோன் சுடர்மானவேல் நெஞ்சுக்கிரல் கடி தீபம் அடங்கா நெடும்பிறவி நஞ்சுக்கு நல்ல பமுதம் தமிழ் நன்னூல் துறைகள் நஞ்சுக்கிழக்கியம் மாரணசாரம் பரசமயப் பஞ்சு கனலின் புரி பரகாலன் பணுவல்களே எங்கள் கதியே ராமானுஜமுனியே சங்கை கெடுத்தான் ரதவராசா பொங்குய் புகழ் மங்கையர் கோனீண்ட மறையாயிரம் அனைத்தும் தங்க மனம் நீ எனக்கு தா. எங்கள் எம்மிரை எம்பிரான் இமையோர்க்கு நாயகன் ஏத்த அடியவர் தங்கள் தம் மனத்து பிரியாதருள் புரிவான் பொங்கு தன்னருவி புதம் செய்யா பொன்களே சிதறும் இளங்கொலி செங்கமலம் மலரும் திருக்கோட்டியூரானே. எங்கள் எம்மிரை எம்பிரான் எமையோர்க்கு நாயகன் ஏத்த அடியவர் தங்கள் தம் மனத்து பிரியாதருள் புரிவான் பொங்கு தன்னருவி புதம் செய்யா பொன்களே சிதறும் இளங்கொலி செங்கமலம் மலரும் திருக்கோட்டியூரானே. எவ்வனோய் தவிர்ப்பான் எமக்கிரை இன்ன ஐத்துவர்வாய் நிலமகள் செவ்விதோயவல்லான் திருமாமாட்கினியான் மொவ்வல் மாலை வண்டாடும் மல்லிகை மாலையோடு மணந்து மாருதம் தெய்வம் நாரவரும்
திருக்கோட்டியூரானே வெள்ளியான் கரியான் மணிநிறவண்ணன் விண்ணவர் தமக்கிரை எமக்கொள்ளியான் உயர்ந்தான் உலகேழும் உண்டமிழ்ந்தான் துள்ளு நீர் மொண்டு கொண்டு சாமரை கற்றை சந்தனம் முந்தி வந்தசை தெல்லு நீர் புறவில் திருக்கோட்டியூரானே ஏறும் ஏரி இளங்கம் ஒன்மழுப்பற்றும் ஈசற்கிசைந்து உடம்பில் ஓர் கூறுதான் கொடுத்தான் குலமாமகட்கினியான் நாறு சண்பக மல்லிகை மலர் புல்கி இந்நிலவண்டு நல்லருந்தேரல் வாய் மடுக்கம் திருக்காட்டியூரானே வங்கமா கடல் வண்ணன் மாமணி வண்ணன் விண்ணவர்கோன் மதுமலர் தொங்கல் நீள்முடியான் நெடியான் படி கடந்தான் மங்குள் தோய் மணிமாட வெண்கொடி மாகமேதுயர்ந்தேறி வானுயர் திங்கள் தானனவும் திருக்கோட்டியூரானே காவலன் இலங்கை கிரை கலங்கா சரஞ்சல உய்த்து மற்றவன் ஏவலம் தவித்தான் என்னை ஆளுடை எம்பிரான் நாவலம் புவி மன்னர் வந்து வணங்க மாலுரைகின்றதிங்கனா தேவர் வந்திரைஞ்சம் திருக்காட்டியூரானே கன்று கொண்டு விலங்கனி எறிந்து ஆனிரை கழிவென்ற மாமழை நின்று காத்துகந்தான் நிறமாமகட்கினியான் குன்றின் முல்லையின் வாசமும் குளிர் மல்லிகை மணமும் அலைந்த இளந்தெண்டல் வந்துளவும் திருக்காட்டியூரானே பூங்கொருந்தொசித்தானை காய்ந்து அரிமாசகுத்த அடியேனை ஆளுகந்த ஈங்கென்னொள் புகுந்தான் இமஜோர்கள் தம்பெருமான் தூங்கு தன் பலவின் கனி தொகுவாழையின் கனியோடு மாங்கனி தேங்க தன் புனல் சூழ் திருக்கோட்டியூரானே கோவையின் தமிழ் பாடுவார் குடமாடுவார் தடமா மலர்மிசை மேவு நான் முகனில் விளங்க பொறிநூலர் மேவு நான் மறைவாணர் ஐவகை வேள்வி ஆரங்கம் வல்லவர் தொழும் தேவதேவப்பிரான் திருக்காட்டியூரானே ஆளும வலவன்களிகன்றி மங்கையர் தலைவன் அணிபொழில் செயல்கள் பாய் கழனி திருக்காட்டியூரானை நீலமாமுகில் வண்ணானை நெடுமாலை என் தமிழால் நினைந்தா என்னாலும் ஆறும் வல்லார்க்கு இடமாகும் வானுலக ஆளுமாவனவன்களிகன்றி மங்கையர் தலைவன் அணிபொழில் செயல்கள் பாய்கழனி திருக்காட்டியூரானை நீலமாமுகில் வண்ணானை நெடுமாலை என் தமிழால் நினைந்தா என்னாலும் ஆறும் வல்லார்க்கு இடமாகும் வானுலக புண்டு தாளூரி கோல கொடு மழை தண்டினர் பரியோலை தயர் விண்ட முல்லை அரும்பன பல்லினர் அண்டர் மிண்டி புகுந்து நெய்யாடினார் கையும் காலும் நிமிர்ந்து கடார நீர் பைய வாசும் சிறு மஞ்சளால் ஐய நாவழி தாழுக்கங்காந்திட வையம் ஏழும் கண்டாள் பிள்ளை வாயுளே
வாயுள் வையகம் கண்டமடலார் ஆயர் போத்திரன் அல்லதரும் தெய்வம் பாய சீருடை பண்புடை பாலகன் மாயன் என்று மகிழ்ந்தனர் மாதரே 10 நாளும் கடந்த 2 நாள் எத்திசையும் செயமரம் கோடி மத்த மாமலை தாங்கிய மைதனை ஊத்தானம் செய்து உகந்தனராயரே கிடக்கில் தோட்டில் கிளிய உதைத்திடும் எடுத்து கொள்ளில் மருங்கை இருத்திடும் ஒழுக்கில் புல்கில் உதரத்தை பாய்ந்திடும் மெழுக்கில்லாமையால் நான் மெலிந்தேன் நங்காய் சென்னல் ஆரையல் சூழ்ந்திருக்கோட்டியோர் மன்ன நாரண நௌமி பிறந்தமை மின்ன நூல் விட்டு சேத்தந்திரீத்த இப்பண்ணு பாடல் வல்லார்க்கில்லை பாவமே. Beneath the Ashtanga Vimanam is the Tayar Sanadi. Tayar is Tanikovil Nachiyar. Tayar is also called Tirumamahal or Nilamamahal. Both the hands are in Abhayhastam and Varadahastam positions. Utsavar is flanked on both sides with silver elephants. The Tayar is also known as Kulamamahal and is sitting on a lotus. From the Tayar Sanadi, we come over to the Andal Sanadi and pray there at the Andal Sanadi. That happened Masimagam, Panganutram and Adipuram. Masimagam is very close to our heart as our ancestors have made it a family tradition, a Mandavapadi during the Teppotsavam. Day with Vishwaksena Aradhanam followed by Perumal in various Vahanams. Now we will see the various Vahanams on different days. Soumyanarayana Perumal in Garuda Vahanam. Beautifully the Garudan carries Perumal to wherever he wants to go. Next we see the Sesha Vahanam, Perumal on the Adi Seshan. It's a beautiful sight to see. Next we see the Hanumanta Vahanam. Here we can see the courteousness and the bhakti of Anjaneya towards Perumal, and on the Simha Vahanam we can see the ferociousness of the Simha or the lion. Next we see Perumal Ratnangi studded with stones all over from his Kreedam on the Tirumudi to the Tiruvadi Peda. Ramar Alankaram with a bow in his hand, Chakravarti Tirumahan. Then next immediately we see Krishna with his butter pot, which is called the Vennatari Krishna. Such a beautiful sight with Rama and Krishna at the same time.
Next we see Perumal in Yanavahanam or the elephant, and then we see Perumal in the Kudravahanam. This is a very beautiful alankaram for Perumal, the Pupallaka, where the whole of his Pallaka uh, is very uniquely decorated, an exquisite decoration of flowers, very unique to probably the southern Indian traditions. We can see Malliga in Narvanam. The, the fragrance of the Malipu and the Rojapu is so beautiful, and the colors of the Kanakambaram and the Kadirpachai and the Sampangi, very unique to southern India. After having seen Perumal in all the Utsavams, now we come to the Kalyana Utsavam. Is usually held during the Panguni Uttaram. It is called Perumal and Tayar Serthi. This happens in many of the, almost all of the Vaishnava temples, where Perumal and Tayar are seen in Kalyana Utsavam. Then after the Kalyanam, Perumal and Tayar are taken in a procession in the Tiruther. You can see the Ther is beautifully decorated. The workmanship of the Ther is something which is very traditional and very olden architecture. I'm not sure if we have even people who can do such work today. Vilakku Prathanai is very unique to this Swaminarayan Perumal or Urugamalayan Perumal. People come for the Teppotsavam and they light a Nei Vilakku, and this light or this Agal Vilakku is taken home along with tulasi and a coin which is left in the Perumal Sanadhi. The tulasi is supposed to represent the Tayar and the coin is supposed to represent Perumal. So the Aidhigam is Perumal and Tayar reside in your home in the Perumal Sanadhi in the Valakku. And it is said that any Prathanai or any வேண்டுதல் for Perumal or any prayers for Perumal, like people don't have child or people want to get married, all of that really happens. After all of that, we have this Ekadasi Mandapam, where Perumal, you can see Swaminarayana Perumal along with Sridevi and Bhudevi on Adiseshan, resembling the Srirangam Ranganatha Perumal. Perumal is lying down on the Adiseshan on Vaikunta Ekadasi day, a very special day for all Sri Vaishnavas. Or the float festival for Perumal is an exquisite sight. This festival of Tirukostiyur is very close to our family's heart, and you see a lot of people coming from different parts of the country and the world for darshan of this Perumal. Our ancestors have made some contributions and a mandapapadi for this teppam. And the pal payasam, which is offered to Perumal during this teppam festival, is done by our ancestors. We are very blessed to have been born in such a lineage of the family. After we have seen all the teppam and
all the utsavams and everything, every temple has a very special, unique prasadam, like the Tirupati Laddu or the Chakra Pongal of Tiruvalikedi, uh, or Pal Paisam of Tirupalani. What is very special of Tirukottiur? Tirukottiur, Tirumalai Samba, which is offered in the evening. Malai means evening. When it is offered for Perumal, is a special prasadam. Here, this is offered. It is a mixture of rice and vegetables cooked together like kadambasadam. There is no chilies which are added here, no kotamali. It's a very unique prasadam. I, for one, tried making this and will give you the recipe as I saw on another website, and when I made it at home on Puratasi Saturday for Perumal, it was very divine, and my whole family really enjoyed it, and we had it for the first time. What is so unique about this? First of all, anything offered to Perumal is definitely very divine, and it has its own taste. Here, for making the traditional Tirukottiur Tirumalai Samba, which is offered in the evening for Perumal, we need some Natukariga, which is like Vareka, Kottavaranga or Avareka, Katrika and Pahaka. Any 4 vegetables are used. Then we have the Ulutambarpa, and then we add Puli or tamarind. Ulutambarpa is also called urad dal for who don't understand Tamil. Then we need pepper or melagu, fenugreek or mendiyam, and kadugu or mustard. And then we need some gingerly oil or nalennai, as this is cooked in nalennai. Samba goes like this, the way we make the prasadam. First we wash and cut the vegetables into square pieces. The bitter gourd alone or the pahaka can be cut into round pieces if you want. Then we wash and cook the rice. It shouldn't be too sticky or too raw. So it has to be somewhat in between. And the rice has to be cooked for sure completely. Then we wash and grind the urad dal or the ulutambarpu just with salt and fry and make small round vadas. We don't make it flat, it's made like a little bonda. You can call it vada. Then we soak the tamarind and make a liquid as we do for any sambar or any korma. In a pan, we add some nalennai or gingerly oil and add the mustard seeds. Once the mustard seeds splutter, we add the vegetables and saute with the oil and the mustard seeds till it's half cooked. And then we add the tamarind water and salt and allow it to get fully cooked. In the meantime, we dry fry pepper and fenugreek, melagu and mendiyam separately and make a powder of both and add to the vegetables. Once the vegetables are cooked, add the vadai and the cooked rice and mix lightly. We don't want the rice to be mashed up. It should be seen as a separate. Then we add a lot of ghee and offer to Perumal and partake with all Bhagavatas as a prasadam. This prasadam is called Tirukottiur Tirumalai Samba because this is offered to Perumal in the evenings. It's a very special prasadam for and unique to Tirukottiur. After a wonderful, very divine darshanam at
Trikoshtivu along with seeing all the Utsavams and Perumal and Tayar, we now depart from Trikotiur with a very pleasant feeling and prayers to come back for another darshan anytime Perumal beckons us to come back. Adiyongal Dasoham and Dhanyavad for having joined us in our Tirukkottiyur Divya Darsanam. See you all in our next Tirumaliran Cholai Yatra. Thank you once again for joining us. Please share this with your like-minded friends who would like to have Vaishnavanubhavam on Brindavan. Adiyongal Parthasarathi family.